Jo, pini neli duty ke kam alongsi dolo, neli kam keklem, pini duty lang-iknon. Lahai abap lo jo neli kangtipji. Neli ingram pin mati di langno mati di non ya. Tar mo neli lason lo kangtip ke jo. Lahai non langno ma langno ma. Son bi chen chen pu neli kangtipji. Langme ma langno. Ho lake kangtip te jo la ding khrai khrui lo ingram ai ui lo. Pu-an dolo. Neli la non lake kangtip tanglo. Lason design si bonai nangpo lake kangtip hedi. Kisiri o-edet tip chen chen heno dak lo. Lasonsi bonai nangpo lahai amir, lahai abap he. Ani so don tu. Neli la non. La kangtip tanglo he. Pu-an kangtip tanglo. Hu lahai kangtip tangte dolang mati di. Pu anta ingtip lap nangpo, lason design si bonai nangpo. Mo ingtip tangdet nangpaklang thupo, non neli ingtip thulang dei. Ne simple non ako la kangtip tang jo paklanglo. Pahla kangtip te jo ta nangpaklanglo jo, ingram o jo. Kle pasu pasa do mati di, jo lang tha. Kle susa do jo. Ai non. Si jo lason tip vet vet pu la kangtip tang apotlo. Kangtip tang apotlo. Jo design. Alen alen si ke-ilo pu ke harlong dokok apotlo. Pu alen lo, lai alen lo. Hap ingtip tangte lang apotlo jo la alen lang. Alen alen si ke-ilo. Tip tangdet te langme-upo. Tip lang dei. Garden akam do pu neli han nanghang ho, garden kangtip nang ta theklo jo. Koson a design si kangtip nang ta, kangtip nang ta theklo. Karbi Anglong jo ta ne han lahai akam nanglongdun tame puloklo, Karbi Anglong jo avedet longdunde neli. Karbi Anglong jo ta ne lason garden pini ne kam do pute nanghang tame neli klem thek. Kosonsi kangtip nangji ma, koson a design ma, neli bonai theklo. Neli ta ingtip theklo. Te non bang dak ke ahormu hedi jat ahormu ta mesen si te heno mati di jo lang tha. Akisi he re re vin jo. Ke kerot-i pote hacksaw blade pensi kerot. Kala pup kerot he ho, kala hai he. Hacksaw blade pensi neli kerotlo jo, lai non jo. Lapensi neli kerot-ilo jo. Lahai kerot isi an. Noke avedetlo, noke pening sok rot, noke pening. Lapen rot is, lapen phuchong lampu rot si, ingve lapu hekli chen chen an bang ke. A design e bonai ke lapensi kangtip-ilo, re re vin ne riso virlaplo. Kam keklem pulote jat ahormu ta mesen nangji ahormu bang ke. La re re pin ho blade. Akisi re re detlo. Lahai kam charlilo pute mesen, ne garden pini ne paklar han me-olo. Lahai kam charli pulote theklo te mesenlo, menang hem ta mo men pini ke hem alon chipi han ne me puke lang langno lahai abap hedi. Seta me ingtip chen chen te lang me-olo. Ingtip chen chen non ne neli. Mo ingtip patangdet si lang, kelang me lang non ne ingtip tangte lang mati. Langdun bom ne dundun de. Arniso vedon marli atum. Arniso ong jun chu ni phun ta puma champlak lo. Go ang ipo lo. Arniso vet. Arniso nangtur tanglo te nangtur ang ya the. Arni hang tang so ya. Gorom vi jo nening cham lun lo ning i. Ingtip ta alo, lapu abang ke. Lapu abang ingtip ta alo, lapu dolang ho. Neli bag nangpaklangpo. Jo ingtip ta alun pare. Langme ma langno don atum langno. Arum pa sapha phelang ta langno. Pu-an ingtip ta alo. Kangtip tang lake. Ho la mir rong dokoklo. Ateng tip pen ning lang ding o. Pen tip ta lo jo. La dolang pare la kangpartu ai dolang. Gorom vi jo inghun lang tha. Song inghun bin chek jo nisi none arnang turte dele. Nali bin bi sante. Arni kesoi chingtang sen ni. La ning tip ta lo. Puan chalo jo. Gorom vit. Ke gorom ong se malo. Jo niri muja chingrak vang lo. Laso pokang tip hedi. Muja ave pulote, ri muja ave pulote ri nanglap ak ak daji re vit lake. Arno re o, arvo he. Jo niri gorom lup aniri, gorom din si hat muja chethon e pulo. Bye, done tu.